Гьали гелейик 599-нчу гьадисге. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رجل: أي الناس أفضل يا رسول الله؟ Асгьабалар шулай сорай эди: инсанланы лап да сыйлысы кимдир, гьей Аллагьны элчиси? قال, Пайхаммар айтды: مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله. Герти муъмин, оьзю нафсы булан ва малы булан Аллагьны ёлунда къазават эте деген. Гёрдюнгмю? Яшны, бирге яшны ала деп айтмады. Муна биринчилей бу къазават, о давда янгыз оьлтюрмек тюгюл. Къазават Аллагь учун герти затны сёйлемек. Лап да гючлю къазават не къазават, деди Пайхаммар? Зулмучу гьакимни къырыйында герти сёзню айтмакъ лап уллу къазават, деди. Къара, булай гьакимни янында айтсанг да, къоркъмай айтып къоюп боласан. Зулмучу дегенде, сен герти затны айтсанг, оьлтюрюп къойма бола сени. Шо ерде туруп герти затны айтып болсанг, лап уллу къазават, деди. Нечик къазават? Къыйын затмы, давгъа, къан, оьлтюрме бара. Шоланы барысындан да уллу. Неге? Халкъны арасында башын тутгъан адам булгъалай буса, шонда бирев де герти сёзню айтмаса, шо булгъалай туруп гете къалгъан бары да халкъ. О саялы герти сёзню сёйлеме о лап оьр даража. Лап гючлю къазават. Лап гючлю къазават герти сёзню сёйлеп болмакъ. Сонг къара, وماله, малы булан. Тарыкъ буса малын да харжлай, нафсын да. Муна шо лап уллу къазават. Булай давгъа чыкъма тарыкъ болса, Аллагь учун алимлер, динчилер чакъырып, шонда да бармакъ. Шо барысы да ошай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: сиз яхшы зат булан буюругъуз, ай, гертини, тюз затны айтыгъыз, яман затдан гери уругъуз. حتى إذا رأيتم شحا مطاعا, къачан сиз гёрсегиз адамларда бек къызгъанчлыкъ, وهوى متبعا, бары да адамлар оьзю ян тарта, гьавасына таби бола, шу меники, бизинки деп булгъалама гьазир не этме де. ودنيا مؤثرة, дюньядагъы постлар, олар бизин постну тас этип къоймайыкъ, булай болажакъ, халкъ огъар багъып къалажакъ деп, шу дюньядагъы затланы, абур-сыйны сюймекни алгъа салып гёрсегиз, وإعجاب كل ذي رأي برأيه, гьар ким сен айтагъан затгъа тынглама да сюймей, оьзю айтагъан затны айтып тура. Шолай адамланы гёрсегиз, шо вакъти оьзю гьайыгъызны этигиз деген. Пайда ёкъ. Оьзю гьайыгъызны этигиз деп Пайхаммар сагъа да айта, шу дёрт де яман сыпатлары бар адам бар чы. Мен бусурманман деп айта оьзю. Гьавасына таби бола, оьзюнден къайры адамгъа тынгламай, дюньяны, шолагъа да айта Пайхаммар, сиз де сизин гьайыгъызны этигиз деген. Нафсыгъызны гьайын этигиз деген. Гьали экинчи затгъа геле. ثم من, асгьабалар сорады: я Расулаллагь, сонг кимлердир сыйлы адамлар шу биринчисинден сонг? رجل معتزل في شعب من الشعاب يعبد ربه. Шу халкъ шу кюйде бузулгъан заманда бир адам тавдан, тавланы арасындан бир тавгъа чыгъып, гьай, къотангъа чыгъагъан адам йимик, шонда Аллагьгъа къуллукъ этеген адам шо сыйлыдыр деди. Халкъны арасында фитне этип, шолай тургъунчагъа адамлардан айрылып къалгъан къолай. Халкъгъа сени заралынг тиймесин, башынг таза болур. وفي رواية, башгъа риваятда айта, Аллагьдан къоркъуп, ويدع الناس من شره, оьзюню яманлыгъындан инсанланы парахат, оьзюнден тиймей яманлыкъ. Шодур деп айта экинчи яхшы адам. Эгер халкъгъа къошулмакъда шулай гюнагьлагъа тюшемисен, ибадат этмек учун Аллагьгъа айрыл дей. والحمد لله رب العالمين.